Kas Eestil oleks 1939. aasta sügisel Nõukogude Liidu nõudmistele relvastatud vastupanu avaldades olnud üldse mingisugune šanss säilitada iseseisvus, kas või piiratud kujul? Kas Eesti oleks 1939. aastal tõesti suutnud mobiliseerida ja relvastada 160 000 meest? Kas Eesti inimkaotused Nõukogude Liidu nõudmistele relvaga vastu hakates oleks olnud väiksemad, kui hääletu alistumise korral tegelikult olid? Ilmselt on iga ajaloo huviline inimene mõelnud, mis oleks juhtunud, kui 1939. aastal oleks Eesti Vabariik keeldunud Nõukogude Liidu nõudmistest sõlmida vastastikuse abistamise pakt ja hakanud Nõukogude Liidule relvaga vastu. Mängimegi läbi selle stsenaariumi, et Eesti oleks otsustanud ennast relv käes kaitsta. Tugineme sõjandusekspertide ja sõjaajaloolaste arvamusele, kuid nad on ka ise rõhutanud, et kõik on ikkagi ainult spekulatsioon. Ähvardavad sündmused hakkasid rulluma 23. augustil 1939, kui Nõukogude Liidu ja Saksamaa vahel sõlmiti kurikuulus niinimetatud Ribbentropi-Molotovi pakt, mille alusel Eesti jäi siis Nõukogude Liidu huvisfääri. On räägitud, et Eesti juhtkond sai juba 39. aasta augusti lõpus teada, et Eesti jääb Nõukogude Liidu huvisfääri ja see lõi Eesti kaitsepoliitika alused täiesti segi. Oli ju Eesti Vabariik 1930. aastatel oma julgeoleku tagamisel põhiliselt toetunud Saksamaala. Sellel kaardil on näha siis Euroopa olukord enne teise maailmasõja puhkemist. Nagu näha, siis Poola riik on veel iseseisev ja Soome näiteks on palju suurem, kui ta on praegu. 1. septembril 1939 ründas Adolf Hitler suurte jõududega Poolat ja algaski teine maailmasõda. Eesti Vabariik kuulutas kibeähku juba 2. septembril välja oma erapooletuse, kuid Eesti oli ainuke riik Läänemere ääres, mis jättis teostamata ka osalise mobilisatsiooni. 39. aasta sügisel pingestus olukord Eesti lähiregioonis kiiresti. Siin kaardil on näha, kuidas Saksamaa ja Nõukogude Liit jagasid omavahel ära Poolat, rünnates teda mõlemalt poolt. 24. septembril esitas Nõukogude Liit Eestile nõude sõlmida niinimetatud vastastikuse abistamise leping, ehk siis baaside leping, mille alusel loodaks Eesti Vabariigis Nõukogude sõjaväe baasid. Ja 26. septembril andis Nõukogude Liidu kaitseminister Kliment Vorožilov käsu alustada Eesti vastu rünnakut 29. septembril. Nõukogude lennukid luurasid lakkamatult Eesti kohal 26. kuni 28. septembrini ja 28. septembril baaside leping siis sõlmitigi. See kõik oli tõeline ajalugu, aga mis nüüd järgneb, on puhas spekulatsioon, närvikõdi ja fantaasia mäng. 1939. aasta septembris oli punaarmee suuruseks erinevatel hinnangutel siis 5,1 kuni 5,3 miljonit meest. Ja olgu ka öeldud seda, et punaarmee kõige paremad üksused olid koondatud Kaug-Itta ja Poola piirile. See vastu Eesti, Läti, Soome ja Rumeenia vastu koondatud üksused olid kehvemad, sest Nõukogude Liit ei pidanud nende riikide sõjajõudusid eriti tugevaks. Eesti Vabariigi piiri taga paiknes 39. aasta septembri umbes 136 000 punaarmeelast. Kuid on teada, et Eesti vastu koondati sellised väeosad, mis olid kiiruga komplekteeritud ainult paar nädalat varem. Ja on räägitud, et 20-30% punaarmee sõduritest olid täiesti välja õpetamata. Ja olgu ka mainitud seda, et punaarmee komandör koosseis oli nõrgestatud stalinistlikest puhastustest ja need punaarmee komandörid ei hiilanud mitte oma haridustasemega. Eestis anti kogu iseseisvus aja endal aru, et peamine vastane sõjas saab olla ikkagi Nõukogude Venemaa. Citeerime kindral Johann Laidoneri, kes juba iseseisvus aja algul 1920-ndatel ütles Riigikogu kõnetoolist nõnda. Kui meie oma iseseisvuse peaksime kaotama, siis ei satu meie mitte Soome ega Rootsi ja ka mitte Taani valitsuse alla, vaid siin võib olla ainult kaks võimalust. Kas Saksamaa või Venemaa? Milline oli üldse Eesti kaitseväe olukord 1939. aastal, ehk siis, kui oleks puhkenud võimalik sõda Nõukogude Liiduga? On öeldud, et Eesti kaitseväe seisukord oli täiesti rahuldav, see polnud sugugi halvem kui ümberkaudsetel väikeriikidel. Olemasolev relvastus ja laskemoon pidi tagama nii väljaõppe kui ka vastupanu esimestel sõjakuudel. Tõenäoliselt oleks Eestil jätkunud laskemoona vähemalt 2 kuu pikkuseks sõjategevuseks ja jutud Eesti üksnes 5-päevasest laskemoona varust on täielik müüt.
On räägitud seda, et laskemoona varu ühe sõduri kohta oli Eestil koguni suurem kui Soomel. Ja Eestil oli päris hea sõjatööstus, aga kas sõjaajal oleks suudetud laskemoona ja muud varustust edasi toota, on muidugi küsitav. 1939. aasta sügisel, ehk siis kui oleks peaaegu puhkenud relvastatud konflikt stalinistliku Nõukogude Venemaaga, oleks Eesti suutnud kindlasti mobiliseerida 88 000 reservväelast ja neile oleks siis lisandunud tegevteenistuses olevat 13 500 meest. Ja niimoodi saaksime siis kokku 104 000 mehe suuruse armee. Kindral Johann Laidoner arvas, et Eesti suudab maksimaalselt mobiliseerida 10% rahva arvust. Ja Laidoner pidas siis maksimum suuruseks sõjaväele 110 000 meest. Kaitsejõudude staap oli juba aastaid rääkinud, et Nõukogude Venemaaga sõdimiseks on vaja miinimum arvuna 150 000 meest, kes oleks pidanud olema siis hästi varustatud. Soome tuntud ajaloolane nimega Martti Turtola, kes on kirjutanud teoseid nii Konstantin Pätsist kui Johann Laidonerist, on kirjutanud, et Eesti oleks suutnud tegelikult mobiliseerida ja relvastada 160 000 meest. Tõepoolest Eestis selline arv paperil ka ringles, kuid on öeldud, et neid kõiki poleks kindlasti suudetud varustada. Seega edasiste spekulatsioonide, et Eesti ja Nõukogude Liit hakkasid omavahel sõdima, aluseks võtame selle, et Eesti suutnuks Venemaa vastu paisata 104 000 meest. Eesti kaitseplaanides oli märgitud, et kuigi arvestati välisabiga, siis loodeti vähemalt üks kuu oma jõududega hakkama saada ja kaitsta ühendusteid ja suuremaid keskusi. Kui kaaluti, kas võtta Nõukogude Liidu nõudmised vastu või lükata tagasi ja minna sellega välja sõjapeale Nõukogude Liiduga, siis Eesti kõige professionaalsem sõjandusekspert Johann Laidoner ütles niimoodi. Kindlasti võime vastu panna teatava aja, võib-olla mõni kuu või ka kauem. Laidoneri järgi oleksid maaväed kindlasti omadega hakkama saanud, kuid nõrgem oli õhujõudude olukord. Kujutlegem nüüd hetkeks, et Nõukogude Liidu vastu oleksid oma sõjajõud välja pannud Eesti, Läti ja Leedu ühiselt. See oleks tähendanud 525 kuni 570 000 meest. Soome muide suutis talvesõjas Stalini vastu paisata 300 kuni 350 000 meest. Ehk siis kokkuvõttes oleks kolme Balti riigi peale tulnud välja väga märkimisväärne sõjajõud, kuid on öeldud, et pikas perspektiivis oleks isegi sellest piisanud, et Staliniga sõdida. Häda vajalik oleks mõne suurriigi relvaabi. Veel üks hinnang. 22. oktoobril 1936, ehk siis mõni aasta enne potentsiaalset sõda Nõukogude Liidu vastu, ütles Johann Laidoner, et Eesti suudaks olemasolevate vahenditega sõdida mõne kuu. 39. aasta sügisel oli Eesti piiridel kindlasti Nõukogude Liidu sõjajõudude suur isikuline ja tehniline üleolek. Kuigi piirile oli kuhjatud 136 000 punaarmeelast, oleks Nõukogude Liit saanud põhimõtteliselt kas või 500 000 kohale vedada. Sõjategevus oleks siis ilmselt alanud niimoodi, et Nõukogude Venemaa oleks Eestile peale tunginud Narva rindelt ja Petseri rindelt. On nüüd eeldatud, et Narva rindel oleks eestlased suutnud väga hästi vastu pidada, kuid ka selle rinde saatuse oleks otsustanud see, et Petseri rinne oleks läbi murtud. Kuid on öeldud ka seda, et lähtudes faktist, et punaarmee võitlusvõime oli tegelikult väga madal ja punaarmeel oli üldse iseloomulikud väga suured puudused, siis oleks võinud rinne takerduda kusagil. Ja mis siis oleks edasi saanud, võimatu öelda. Eesti poliitiline juhtkond hoidus 1939. aasta septembris absoluutselt kõikidest konfliktidest Nõukogude Liiduga. Eesti sõjaväeluure oli 1939. aasta augusti lõpus rääkinud, et punaarmeed koondatakse Eesti piiridele, kuid Eesti juhtkond ei teinud mitte ühtegi liigutust, et oma välja kuulutatud neutraliteeti kaitsta. Eestis sõjavägede staabi ülem Nikolai Reek ütles Soome saadikule 1939. aasta mais nõndamoodi. Eesti kaitseb end iga ründaja vastu, olgu see ründaja või vana kuradi vanaema. Ei tulnud välja midagi sõjalisest koostööst ei Leeduga, ei Lätiga ega ka mitte Soomega. Baltimaadega iseloomustas Eesti suhteid vastastikune umbusaldus ja on isegi spekuleeritud, et eestlased olevat lootnud salamahti, et kui puhkes teine maailmasõda, siis ehk õnnestub Eestil konfliktis kõrvale jääda. Polnud meil ju üldse ühist piiri Poolaga, erinevalt siis Leedust ja Lätiga.
paketist ja Soome poliitikud eitavad kategooriliselt, et Laidoner oleks Soomelt üldse mingisugust abi küsinud. Muide, kindral Johan Laidoner olnud Nõukogude punaarmeest sugugi heal arvamusel. Siteerime kirjameeste poliitikud Tiit Made, kes iseloomustas 30. aastate lõpu Eesti poliitikuid ja sõjaväelasi nõnda moodi. Nii või teisiti valitses 1930. Eesti kaitsejõududes ja poliitilistes ringkondades bravuuritsemine, et tulgu ja külme nad laiali peksame. Rääkides kaitsevägedest ja kaitsevägede suurusest, ütles kindral Laidoner näiteks 28. märtsil 1939, et kui sõjaväes oleks tähtis ainult isikkoosseisu arv, siis ei tunneks maailma ajalugu ju üldse väike riike. Kui arutati, kas Nõukogude Venemaaga sõlmida baaside leping või mitte, siis toonane riigivolikogu esimees ja hilisem peaminister Jüri Uluots ütles nõnda. Siteerime. Kui hakkame vastu, siis tagajärg on see, et meid viiakse omalt maalt ära. Seda süsteemi tarvitab Nõukogude Vene. Selline väide, et sõja korral oleks meid, eestlasi, kõiki hävitatud, seda kuuleb ikka ja jälle, kuid seda tegelikult ei kinnita mitte ükski fakt. Juba 1939. aastal juurdus arusaam ja see arusaam püsib visalt tänase päevani, et kui Eesti oleks 1939. aastal hakanud sõdima Nõukogude Venemaaga, siis oleks see tähendanud nii Eesti kui eestlaste täielikku hävingut. See, et kogu Eesti rahvas oleks 1939. aastal sõjakäigus hävitatud, on müüt. See ei põhine mitte ühelgi faktil. Proovime siis leida mingisuguseid pidepunkte ajaloost. Enne 1939. aastat oli Nõukogude Liit viimati vallutanud mõne teise maa 1921, kui alistati Gruusia. Grusiinid pidasid kommunistidega ägedaid lahinguid, lõpuks õnnestus kommunistidel nad allutada, kuid grusiine ei küüditatud, jätkati ikkagi valikuliste repressioonidega. Ikka ja jälle läbi ajaloo on öeldud, Eesti ei oleks tohtinud 1939. aastal sõdida, sest see oleks tähendanud kogu rahva küüditamist Siberisse. Ja et seda väidet põhistada, on toodud 1941. ja 1949. aasta küüditamine näiteks. Samuti on toodud näiteks ka tervete rahvaste küüditamine, volgasakslaste, krimitatarlaste ja tšetseenide küüditamine. Sellele kõigele on tugev vastuargument. Kui Stalin oleks 1939. aastas sõjakorral tõesti tahtnud kogu Eesti rahva hävitada, siis mis takistas teda 1944 sama tegemast? Oleks see ju üldise maailmasõja sündmuste taustal jäänud täiesti tähelepanuta. 1944. aastal, kui Stalin vallutas uuesti Eesti, oli talle ju väga hästi teada, et 1941. aastal olid eestlased õlgõlakõrval sakslastega sõdinud kommunistide vastu. Jossif Stalin aga valis siiski valikuliste repressioonide tee. Ja mis puudutab veel krimis tatarlaste, volgasakslaste ja tšetseenide küüditamist, siis erinevalt eestlastest olid nemad kõik Nõukogude Liidu kodanikud. Ehk siis Stalin ei küüditanud mitte välisriikide kodanike, vaid Nõukogude kodanike. Olgu veel mainitud seda, et Nõukogude Liidu volgasakslased küüditati pärast seda, kui oli alanud massihüsteeria. Ja seda massihüsteeriat põhjustas asjaolu, et 22. juuni 1941 tungis Adolf Hitler kallale Nõukogude Liidule. Kui Eesti juhtkond 1939. aasta sügisel vaagis, kas sõlmida leping Staliniga või mitte, siis kindlasti polnud Eesti juhtkonnal alust arvata, et keeldumise korral oleks kogu Eesti elanikkond aetud loomavagunitesse. Saate algul esitatud küsimus, kas Eesti oleks soodsate asjaolude kokkulangemise korral suutnud säilitada mingisugusegi iseseisvuse? Mida see siis oleks muutnud, kui Eesti NSV asemel oleks olnud näiteks pool iseseisev Eesti rahva demokraatlik vabariik? See oleks muutnud olukorda kindlasti selles mõttes, et ära oleks jäänud massiline sisseränne Eestisse ja kindlasti oleks ära jäänud ka suur küüditamised Eesti territooriumilt. Ja saate teine küsimus, kas Eesti inimohvrid oleks võimaliku sõjakorral olnud väiksemad, kui nad olid hääletu alistumise korral? Palju Eesti siis üldse inimesi kaotas? Eesti kaotas 60-90 000 surnutena, 80 000 inimest pages lääneriikidesse ja veel 80 000 kas küüditati, arreteeriti või vangistati. Võrdleme siis Eesti olukorda Soomega, kes alustas 39. aasta lõpus relvastatud võitlust Stalini armee vastu. Soome kaotas 3 kuud kestnud sõjategevuse käigus 350 000-lisest sõjaväest langenutena 25 000 meest.
See tähendab siis 6-7%. Eraisikutest hukkus soomlasi 1000. Võrdleme ka Eesti olukorda 1939 sügisel ja 1918 sügisel, kui algas kuulus vabadussõda. On öeldud, et novembris 1918 ei olnud Eesti ajutisel valitsusel mitte midagi. Ei riiki, ei sõjaväge, ei raha, ei varusid, ei relvi, ei toimivat majandust, ei liitlasi, polnud ka märkimisväärset usku võitu. Kuid 1939. aasta septembris olid kõik olemas välja arvatud liitlased. 1939. aasta hääletu alistumise esimeseks kriitikuks tegelikkuses oli saksaaegse Eesti omavalitsuse direktor Jalmar Mäe, kes ütles, et kindlasti oleks pidanud hakkama vastu, sest inimkaotused oleks võimaliku relvakonflikti korral olnud väiksemad, kui nad tegelikkuses olid. Tsiteerime väliseestlast nimega Raul Pettai, kes aastal 2008 kirjutas võimaliku sõjakohta ka artikli. Ja seal ta rõhutas, et Stalini huvi 1939. aastal oli Eesti riiki rahvas võimalikult tervena enda kätte saada. Kui me väidame, et vastuhak punaarmeele 1939 oleks võrdunud rahva hävitamisega, siis sellele loogikale toetudes oli 1944 meeleheitlik vastupanu mõttetu enesetapp. 1939 oleks Eesti kuriteoks olnud julgus vastu hakata Nõukogude Liidule. Aastaks 1944 olid venelaste silmis meie arvel lisaks vastuhakule veel järgmised surmapatud. Olime Nõukogude Liidu kodanikena oma isama vastu relva tõstnud ja Nõukogude kodanike tapnud. Olime Hitleri liitlased, olime võidelnud liitlaste vastu ja sellega polnud loota isegi muu maailma moraalset toetust. 1939 oleks maailma avalik arvamus olnud veel meie poolel. Ja nimetatud Raul Pettai kirjutas oma artiklis veel nõndamoodi, et on aksiomaatiline, et kes ennast julgelt kaitseb, seda austatakse. Kes niisama alla annab, sellele saab osaks paremal juhul kaastunne, halvemal juhul põlgus. Poliitik ja ajaloolane Mart Laar arutles 1990. aastal nõnda. Soome kaotas talvesõjas 25 000 meest, meie okupatsiooni tulemusena circa 200 000 inimest. Kuid kas oleks isegi ebaõnestunud vastupanu üldse sedavõrd massilisele terrorile viinud? Eesti polnud loomulikult sõjaks valmis, kuid sama vähe oli seda ka Soome. Ajaloolane Küllo Arjakas kirjutas 1989. aastal selle teema kohta siis niimoodi, et sõjakorral jäänuks võimalus valitsus viia eksiili ja see siis säilitanuks Eesti riigi järjepidevuse ja võimaldanuks hiljem appelleerida näiteks Atlandi hartale ja varasematele rahvusvahelistele lepetele. Ja ilmselt oleks lääneriigid avaldanud Nõukogude Liidu vastu protesti otsese agressiooni korral. Arvestades Atlandi harta põhimõtet, et maailmasõjas iseseisvuse kaotanud riigid peavad selle tagasi saama, võinuks Balti riikide probleem tõusta päevakorrale näiteks kas siis Teherani või Jalta või Potsdami konverentsil ja tõusnuks päevakorda näiteks Eesti rahvademokraatliku vabariigi moodustamine, ehk siis poolsõltuv riik Nõukogude Liidust. Tuntud sõjaajaloolane Hannes Valter ütles 1999. aastal ilmunud intervjuus, et eestlaste relvad polnud soomlaste omadest halvemad ja neid polnud mitte ka vähem. Valteri arvates oleks sõda siis kulgenud niimoodi, et Narva rindel oleks küll vastu peetud, kuid Petseri rindest oleks Nõukogude väed lõpuks läbi murdnud ja eestlased oleks taganenud siis Emajõe, Põrtsjärve ja väike Emajõe joonele. Võrumaa, osa Valgamaast ja Tartuma nurk oleks kaotatud. Võibolla oleks loobutatud ka pool Tartut ja tõenäoliselt oleks siis rindejoon kulgenud piki Emajõge. Hannes Valter oli kindlal seisukohal, et sõda poleks kestnud mitte mõne päeva, vaid umbes 3 kuud. Eesti ajakirjandus korüfee ja teises maailmasõjas Nõukogude sõjaväkke mobiliseeritud Juhan Peegel ütles oma mälestuses niimoodi, et ma olen siiani seda meelt, et 1939 oleks tulnud hakata siiski sõdima. Kaotused, mis järgnesid, olid suuremad kui need, mida oleksime kannud 1939. aastal alanud sõjas.
Ajalooliste raamatute autor Mati Õun on arvanud, et kui Eesti oleks relvajõul hakanud Nõukogude Liidule vastu, siis poleks Eestit saanud niisama lihtsalt vormistada Nõukogude Liidu vabariigina. Eesti oleks sõja kaotanud ja võitjate abiga oleks kommunistid küll võimule upitatud, kuid see ei oleks olnud mitte NSV Liitu kuuluv Eesti NSV, vaid ilmselt Nõukogude Liidu vasallriik, näiteks siis nimega Eesti Rahvademokraatlik Vabariik. EKRE sõjandusekspert Leo Kunnas on arvanud, et Petseri rinnet oleksid eestlased suutnud heal juhul hoida 3-4 nädalat. Narva rindest poleks venelased kiiresti suutnud läbi murda. Seda näitas juba 1944. aasta. Kunnas arvas, et Nõukogude poole meredesante oleks Eesti pool suutnud tõkestada ja ka Kunnas on rõhutanud, et sõja saatuse oleks otsustanud lõunarinne. Punaarmee oleks suutnud Kagu-Eesti suhteliselt kiiresti vallutada ja jõudnud välja Suur Emajõe ja Väike Emajõe joonele, kas siis umbes 3 nädalaga või 10. sõjanädalal. Leo Kunnas rõhutas, et murdepunkt oleks olnud Tartu langemine Nõukogude vägede kätte. Ja siis oleks Eesti sunnitud olnud Nõukogude poolelt rahu paluma. Sõda oleks Kunnase arvates kestnud minimaalselt 4-6 nädalat, maksimaalselt aga kuni 3 kuud. Leo Kunnas rehkendas välja, et iga sõjapäev oleks Eesti poolelt nõudnud umbes 150-200 inimelu ja seega oleks näiteks 90-päevase sõjakorral olnud Eesti kaotused 18 000 meest. See arv võib tunduda suur, aga siiski pole sellised arvud võrreldavad Eesti tegelike kaotustega, mis järgnesid hääletule alistumisele. Eestisse oleks Kunnase arvates muidugi paigutatud ka Nõukogude baasid ja Eesti poleks kindlasti pääsenud muutumast Nõukogude Liidu satelliitriigiks. Kuid oleks väga raske olnud teha Nõukogude sotsialistiku vabariiki riigist, kes on 4-10 nädalat pidanud Nõukogude Liiduga täiemõõdulist kaitsesõda ja sõlminud selle tulemusena rahu. Siin tabelis on näha siis olukord Eesti piiridel 1939. aasta sügisel, kui oleks peaaegu puhkenud sügissõda. Eesti oli eriti kehvas olukorras seostes tankidega. Nagu näete, siis Nõukogude poolel oli tanke lausa 60 korda rohkem. Eriti raske oli olukord veel ka sõjalennukite ja sõjalaevade osas. Siis meeste osas polnud suhe suugi Eesti jaoks nii katastrofaalne, nagu võiks eeldada. Mitte ükski sõjandusekspert pole kunagi arvanudki, et sõda Nõukogude Liidu vastu oleks olnud võimalik võita. Nõukogude Liit oli Eestist ka 154 korda suurema rahva arvuga riik. Mis Eesti kasuks räägib, on see, et 1939. aastal tegutses Stalin veel ettevaatlikult. Ja oktoobri algul, kui oleks hakanud potentsiaalne sõda Eesti ja Nõukogude Liidu vahel, siis valitses Poola rindel juba vaikus. Seega Eesti oleks suutnud pääseda maailma ajakirjandusse. Kui võrrelda Eestit ja Soomet, siis Eesti rahvaarv oli 1,1 miljonit inimest, Soomel aga 3,7 miljonit. Ja välisriigid tõttasid Soomet abistama alles siis, kui selgus, et Nõukogude Liit ei suudagi Soomet mõne nädalaga alistada. Pärast Nõukogude Liidu rünnakut oleks pidanud Eesti kindlasti pöörduma maailma avalikkuse poole appi karjega. Sõja algul oleks kindlasti Nõukogude Liidu ajakirjandus sõimanud Eesti valitsust valimatute sõnadega, süüdistanud Eestit sõja õhutamises. Ja muide võib olla ka kindel, et lääne vasakpoolne ajakirjandus oleks nahutanud Eestit, et sellel jätkus jultumust Nõukogude Liidu absoluutselt õigustatud nõudmised tagasi lükata. Sellel kaardil on näha siis Eesti olukord 1939. aastal. Nagu siis juba mainitud, oleks sõjasündmused kulgenud siis põhiliselt Petseri suunast ja Narva suunast. Ja muide on räägitud, et võtme tähtsusega oli ka Punaarmee võimalik dessant Kundasse. Ehk kui see oleks õnnestunud, oleks olukord ka Narva rindel muutunud lausa katastrofaalseks. Võimaliku sügissõja stsenaariumi puhul on räägitud ka näiteks seda, et ilmselt ei oleks Jossif Stalin teinud dessanti ei Hiiumaale ega Saaremaale, sest tema põhirünnak oli ikkagi Tallinna poole. Lõuna-Eestis oleks seega ilmselt kõige ägedamad lahingud peetud Võrumaa metsades ja Emajõe joonel. Sõja lõpptulemus oli aga ilma välisabi saamiseta kindlasti ära määratud. Nagu juba varem korduvalt on mainitud, oleks võimaliku sügissõja saatus otsustatud Petseri rindel. Tugeva suurtüki tule ja massilise tanki rünnakuga oleks Nõukogude Liit juba sõja esimestel päevadel ehk suutnud Petseri rindest läbi murda.
Ehk juba 7. kuni 10. sõjapäeval oleksid Nõukogude väed vallutanud Tartu. On ka selge, et Tartu oleks rindelinnana kannud väga suuri purustusi ja Eestis oleks mööda maanteid liikunud ka suured põgenike voorid. Oletagem, et sügissõda Eesti ja Nõukogude Liidu vahel oleks kestnud 2-4 nädalat. On väga palju rehkendusi, kui suured oleks Eesti poole kaotused olnud. Ja umbes oleks siis Eesti kaotanud vabadussõja mõõdus mehi, ehk siis 5000. Mis ehk Eesti olukorda 1939. aasta sügisel oleks kergendanud ja innustanud Adolf Hitlerit mõjutama Nõukogude Liitu ja Eestit sõlmima rahu, oli see, et Eestis oli siis küllaltki suur 16 000 inimest baltisakslasi. Ja Eestist toimus ka võrdlemisi suur põlevkivi õli eksport Hitleri Saksamaale. 1939. aastal muide eksisteeris 2 täielikult Nõukogude Liidust sõltuvat poliitilist moodustist, Mongoolia rahvavabariik ja Tõva vabariik. Kas äkki oleks Eestit võimaliku sügissõja korral tabanud ka nende saatus? Teise maailmasõja lõpus Nõukogude Liit allutatud alasid enam Nõukogude sotsialistlike liiduvabariikidena enda külge ei liitnud, vaid need jäid formaalselt iseseisvateks riikideks. Kui sügissõda Eesti ja Nõukogude Liidu vahel oleks näiteks lõppenud rahulepinguga, siis Eesti edasise saatuse kohta oleks olnud 3 varianti. Esiteks, selline variant nagu oli Soomel talvesõjas, baaside leping, territooriumi loovutamine. Teine variant on see, nagu juba mainitud, Mongoolia või Tõva vabariigi variant. Ja kolmas variant on selline, nagu tuli välja ka reaalsuses, et Eesti muudeti Nõukogude sotsialistlikuks vabariigiks. Milline neist 3 variandiks oleks käiku läinud, on väga raske ennustada. Igal juhul võib ka mainida seda, et 1939. aastal ei olnud rahvusvaheline olukord sügisel selline, näiteks nagu 1940. juuni, kui Eesti okupeeriti Nõukogude Liidu poolt. 1940. aasta juunis olid kogu maailma pilgud pööratud Prantsusmaale, sest Adolf Hitler allutas ju Pariisi. Kaitsejõudude juhtkond ja ka poliitiline eliit kartis muidega Eesti sõjaväe rahvuslikku koosseisu. Eestis olid nondel aegadel venelasi 8,2% ja venelased elasid siis põhimõtteliselt Petseri ja Narva piirkonnas. Ja Eesti poliitikud kartsid siis vana Eesti vanasõna, et veri on paksem kui vesi. Ja kardeti, et näiteks sõjakorral Nõukogude Liidu vastu ei pruugi Petserimaal või Narval pääseda Eesti komandöride sõna eriti maksvuselegi. Ja olgu öeldud ka seda, et Petserimaal olid osad mobilisatsiooni plaanid ja vastav dokumentatsioon veel vabariigi lõpuaegadel koostatud vene keeles. Esimese Eesti vabariigal eraldati riigi eelarvest riigikaitse kuludeks tänapäeva mõttes lausa üüratu osa, koguni 20%. On väidetud ka seda, et vabadussõjas nii hästi ja arukalt tegutsenud kindral Johann Laidoner osutus teise maailmasõja eelõhtul diktaatori rollis saamatuks ning viletsa ettenägemisvõimega juhiks. Eesti vabariigi president Lennart Meri ütles kord Konstantin Pätsi kohta. See muhe, aga vallavanema poliitilise instinktiga mees, Konstantin Päts, nagu kõik liidrid, kellel on antud ebamäärase tähtaega võim, ei raatsinud õigel ajal rongilt maha astuda. Eesti 1939. aasta vead olid eelmiste vigade parandamatu ja paratamatu tulemus. Päts olla tema kantselei ülema Elmar Tambeki sõnul muud kui korrutanud. Kas ma tegin ikka õigesti, et ei kuulutanud venelastele sõda? Mida veel öelda Eesti olukorra kohta 1930. aastate lõpus? Eestis puudus efektiivne õhukaitse ja lennuväes oli ainult 10 vananenud lahinguvõimelist lennukit. Piirikindlustuste rajamine idapiirile oli alles algusjärgus ja riigikaitse olukorda oli halvendanud ka 30. aastate alguse ülemaailmne majanduskriis. Johann Laidoner olla kunagi maininud, et Eesti ja terve Baltikumis situatsioon muutub saatanlikult ohtlikuks sel hetkel, kui Hitler ja Stalin omavahel lepingus sõlmivad. On räägitud ka seda, et Eesti juhtkonda mõjutas 1939. aasta sügisel hääletult alistuma see, et potentsiaalne liitlane või õigemini ainuke potentsiaalne liitlane Saksamaa oli järsku Nõukogude Liiduga sõlminud lepingu. Eesti juhtkond lootis veel 1939.
1939. aastal, et Saksamaa ei luba Eesti täielikku allutamist Nõukogude Liidule ehk siis Eesti sovetiseerimist. Johann Laidoner arvas 1939. aastal, et maailmasõda kestab veel pikka aega ja Eesti lõplik staatus määratakse ära sõja lõppedes. Ja pealegi polnud Eesti poliitilisele juhtkonnale 1939. aastal sugugi mitte selge, kas rahva valdav enamik oleks ikka toetanud sõda Nõukogude Liiduga. On räägitud seda, et rahva hulgas peeti suuremaks ohuks Eestile hoopis Saksamaad ja ka Eesti ohvitseride seas leidus neid, kes pooldasid järele andmisi Nõukogude Liidule. Võib küll ilmselt väita, et Eesti julgeoleku olukord oleks 1939. aastal olnud märgatavalt parem, kui oleks olnud toimiv kaitsekoostöö teiste riikidega, aga paraku seda ei olnud. Eesti aga loobus sõdimast Nõukogude Venemaa vastu ja Eestisse paigutati siis Nõukogude Liidu sõjaväe baasid. Siin kaardil ongi näha, kus need paiknesid. Ainuke vastuhak punaarmeele toimus siin samas Rauatänava koolimaas, kus majutati tol suvel sidepataljoni ajateenijaid. Neid tuldi relvitustama ja tekkiski tulevahetus. Nende inimohvritega lõppenud sündmuste mälestamiseks on siia püstitatud ka mälestuskivi. Loomulikult kuulub kõik eelnevalt räägitu rubriiki läinuks ajalugu teisiti. Tegelikult ei saame mitte kunagi teada, milliseks oleks Eesti ajalugu kujunenud, kui Eesti oleks 1939. aastal valinud relvastatud vastupanu tee. President Konstantin Päts kaotas 1940. aasta suvel kõik, eeskätt aga iseseisva Eesti vabariigi.